Lagi. Eh, lu lagi. Cing, ini Cing yang Olga cerita nama Cing, Cing. Ini yang bikin repot, penghulu gila. Ah, mau nikah sama dia aja repot, Cing. Eh, lu jangan marah sama gua, gah. Gua nih penghulu bagaimana pesenan. Pesenannya lu begitu, ya gua kerjain begitu. Jangan sampai nikah jadi. Ya udah, sekarang gini aja. Sudah mengerti tugas-tugas kalian? Sudah, Bos. Laksanakan. Siap, Bos. Kamu saya kawinkan, saya nikahkan Olga bin Sabeni sama Kokom binti Pulan dengan mas kawin kagak ada. Saya terima nikahnya Kokom binti Pulan dengan mas kawin kagak ada. Bagaimana? Sah? Kagak sah. Kurang ajar lu ya, kurang ajar lu ya. Dari tadi lu ya hampir 200 kali gua ngucapin akad nikah, lu bilang kagak sah mulu. Ampun gak, ampun gak, ampun gak. Ini semuanya diatur sama rencana nenek lu. Kokom, Kokom. Baru gue mau didik lu supaya jadi orang bener. Jangan-jangan abis udah lu diacak-acak sama si Olga. Stop. Eh, Om Tajir makin ganteng aja deh. Minum pil apaan? Nih roman-romannya nih ye, Kokom kayaknya mesti balik lagi deh ke rumah nih. Gak apa-apa ye. Ah, pengkhianat lo. Eh, lu jangan-jangan udah dilangkain sama dia lu ya. Ngapain lu kemari? Kenapa sih Bang Tajir? Marah-marah mulu kayak orang belum bayar kreditan. Eh Bang Tajir, bener banget kata Bang Tajir. Olga tuh kayak orang mau pindahan. Jadi Bang Tajir, Olga udah keliling-keliling ke daerah kampung sini nih, cari kontrakan. Nggak ketemu juga, karena nggak ada yang mau nerima karena Olga bawa barang-barang banyak banget. Olga punya feeling, kayaknya Olga cocok tinggal di rumah Bang Tajir. Eh, urusannya apa lu mau nginep di rumah gue? Emang lu kira ini rumah nenek moyang lu, ha? Belis lo! Sofi! Aduh, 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 aduh. Cil! Apaan sih, Pi? Teriak-teriak. Lu lihat no, si Olga mau pindah kemari, no udah bawa kasur, rantang segala macam no. Eh, ada Olga. Lu mau pindah kemari gak? Kagak apa-apa gak. Lu mau pindah setahun, 2 tahun selamanya, pintu rumah Encing selalu terbuka buat Olga. Eh, kagak apa-apa. Nih siapa masuk, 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 masuk. Eh, lu izinin? Iya. Eh, Mi, karena si Olga lu izinin tinggal sini. Terpaksa gue pergi dari sini. Emang Papi mau kemana sih? Ke rumah si Olga dong. Ya udah, mau pindah-pindah aja. Sekalian aja, Papi pacaran sama neneknya Olga. Ya? Dasar Sofi setan gelang. Berani-beraninya dia ngizinin si Olga tidur di rumah gue. Sekarang lu rasain, gua tidur di rumah nenek. Hai. Masuk situ, masuk situ. Sementara gua di sini dulu dah. cucu lu si Olga. Pindah ke rumah gue, gak bilang-bilang. Gue sih masih mending bawa dipan doang sama kasur. Dia bawa segala kenceng, tempat masak, segala macem, sampai ke dapur-dapur. Eh, gue nggak suka dia di sono, tau nggak? Makanya gue pindah kemari. Kalau lu kagak suka, kenapa lu kagak usir aja tuh si Olga? Kenapa lu jadi lari ke sini lu? Nyosor-nyosor kemari. Ah, gue jadi budak. Lu bawa Olga kemari, baru gue pindah. Kalau nggak, yang perlu-perlu lu gosir, lu gosir. Ngerti nggak? lu? Enak aja lu. Gue laporin polisi lu. Udah masuk lu kagak permisi. Jaksa. Apa lu? Apa lu? Nenek doang keterlaluan. Itu penghulu sama saksi juga bener-bener keterlaluan. Masa cuma ngomong, saya terima nikahnya, bin bulan, sampai 200 kali. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. 205 kali. Tuh, ada sin tambahan, 205 kali. Kesel nggak nih hati? Pegel nggak nih hati? Sampai keringetan gue, panas dingin. Buset deh, kayak orang mau buang air cuma ngucapin saya terima nikahnya. Bin pulan, bin pulan. Masya Allah. Bener-bener ya Cing Nani ya. Udah, lu tenang aja gak. Ntar encing cariin penghulu sama saksi. Nah, lu sama Kokom malam ini juga nikah siri lagi di mari, ya? Ya udah, siap-siap ya. Encing mau nyari saksi sama penghulu dulu. Neng, Iya, Bang. udah siap? Siap apa, Bang? Iya, tahu sendiri. Kan bentar lagi mau nikah. Cengengesan lu. Abang. Bingung tuh Cing Ani, pikirannya bagaimana? Ngomong apa lu? Assalamualaikum, Pak RT. Waalaikumsalam. Eh, Panirin kan RT baru di mari. Empo udah tahu? Iya. Alhamdulillah. Empo udah tahu gue jadi RT. Makanya Aye mau minta tolong sama RT baru. Minta tolong apa, Pok? Aye mau nikah siriin keponakan Aye. Nikah siriin? Iya. Wah, ada duitnya nggak, Pok? Aduh, Panirin kagak tahu siapa laki Aye. Bang Tajir, orang terkaya di kampung ini. Mau duit berapa aja, gampang. Tinggal tulis cek. Beres deh, Pok. Kapan nikahinnya? Malam ini. Sekarang juga? Sekarang. Cabut. Ayo. Ayo, berangkat. Nah, Bang Olga, mendingan sekarang kita latihan sekali lagi daripada ntar kawinnya kagak jadi lagi, ya kan? Ayo. Oke, sini, sini. Waduh. Saya terima nikahnya Kokom bin Pulan dengan mas kawin kagak ada. Sah? Sah, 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 sah. Ya, sah semua. Ih, jadi deh kita kawin. Lagi pada ngapain latihan kawinnya? Gak, Encing udah dapat penghulu sama saksinya. Mana Cing? Cepetan Cing. Olga udah gak sabar Cing, pengen nikah. Pak, sini masuk, sini, sini tuh pada sini, sini. Ini dia. Dia lagi. Lu lagi. Cing, ini Cing yang Olga cerita nama Cing, Cing. Ini yang bikin repot, penghulu gila. Mau nikah sama dia aja repot, Cing. Eh, lu jangan marah sama gua, gah. Gua nih penghulu bagaimana pesenan. Pesenannya lu begitu, ya gua kerjain begitu. Jangan sampai nikah jadi. Ya udah, sekarang gini aja. Gue kagak mau kalau misalkan Pak RT yang jadi penghulu. Gue pengen dirubah. Si Angsip jadi penghulu, Pak RT jadi saksi. Masa penghulu ditukar? Gimana sih? Awas. Gue injek batang leher lo kalau lo nggak bilang sah. Eh, jangan marah dulu, gah. Gimana gue nggak marah? Ditukar juga penghulunya dia, belum tentu gua kagak mau. Lu mau tenang aja, yang penting lu nikah sah. Udah. Gak. Nih, si penghulu ini kan Encing yang nyuruh. Nah, sejadi penghulu ini pasti ngomongnya sesuai pesanan Encing, ya. Ya udah, lu mau ngomong apa aja nanti saat akad, dia pasti bilang sah, ya. Iya, Pan? Iya. Nah. Bener ya, Cing? Beres nih. Ya udah, lu berdua dandan yang cakep kayak pengantin beneran. Udah sana. Sana. Yaudah, yuk kita dandan. Yuk. Siap. Ayo, Kom. Kita gendong. Naik ke meja. Ya. Sip. Lu kan belum pernah jadi penghulu. Nah, lu latihan dulu biar lancar. Bener. Ya, latihan. Latihan ya, Teh. Lah iya. Saya nikahkan Pak RT dengan Empo Sopi. Sah. Sah ya. Main sah-sah aja Pak RT. Ntar sah beneran dibunuh sama laki gue lu. Kan latihan. Latihan boleh aja sah. Panik. Gua takut, gua takut. Teh, mau kemana, Teh? Gua takut diculik, gua takut diculik. Gua takut diculik. Ayo Neng, abang udah nggak siap. Udah nafsu nih. Ayo. Aduh, untung deh ah pakai selendang, main pakai sarung. Iya. Ansip, sekarang cepetan. Lo panggil Cing Sopi sama Pak RT. Gue udah siap ini. Mpok Sopi diculik. Pak RT kabur ketakutan. Waduh, gawat nih. Alah, ini paling kerjaannya si Bang Tajir nih. Kan dia lagi berantem sama bininya itu. Korbannya ke gue lagi. Cepat, ayo cepat. Lu kenapa? Aduh, Pak Penculik, bukannya ayah kagak mau diculik nih. Cuman ayah mau pipis. Pipis lo. Iya. Ya udah, di sana. Ayo, sana, sana. Ayo, Ya masa di kebun sih, Iya, aduh. apa-apa. Selamat malam, Bos. Malam. Penculikan Rika berhasil, Bos. Mana? Mana Rikanya? Mana? Sabar, Bos. Sabar. Rika lagi pipis, Bos. Ternyata Rika beseran, Bos. Oh, nggak apa-apa. Beseran nggak masalah. Yang penting dia cantik. Iya, masih. Aduh, lepas. Eh, Pak Boy yang nyulik. Penculik goblok kalian semua. Kenapa, Bos? Ini bukan Rika. Ini Pok Sopi, maknya Rika. Aduh. Salah culik ya, Bos? Sekarang lu balik semua. Culik Rika. Cepat. Sekarang, Bos. Ya. Siap, Bos. Siap. Ayo, cepetan, ayo, cepetan. Ayo, baris, baris. Ayo, muter-muter keliling. Yang rapi aja, cepetan. Ah, ini.